Landerenonse amene mwatsekula kanema amene wa V&V Media TV kukulandiraniso ni programu ina ya Sacred Vocals. Sacred Vocals ndi programu ija yomwe timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi anyamata madera osiyanasiyana m'dziko lathu lino la Malawi komanso maiko akunja. Ndathokoza kwambiri kuti mwapanga chisankho choonera kanema ameneyi mwachimwemwe ndi mwansangala. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tiye ndikhale limodzi monga mwa nthawi zonse mmene tichitira maola amene wa asabata kutsitsimuka ndi nyimbo zosiyanasiyana. Ndero kufuna kuti ayi tikhale limodzi tiyambe programu yathu ya Sacred Vocals ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Ulunji, nyimbo imene akuti khomo lopapatiza. Enter through the narrow gate. Gate is small and the way is narrow that leads to life, and there are few who find it. Nani akalowe kukenani khomo lopapatiza. Nani akalowe kukenani khomo lopapatiza. Zachisoni mbale wanga sikulika zafika muzalila misozi akanyale khomo lopapatiza. Gulu limenelo akuti Ulunji, nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi gulu limeneli. Ndikupeza kuti ndilochokera mchigawo cha kumpoto, akungolitcha kuti Ulunji. Ndikupeza kuti anzathu amene ndi achigawo cha kumpoto tikudziwa tanthauzo la dzina limeneli. Nyimbo imene anadza nayo amakamba za khomo lopapatiza. Funso imene amafunsa kuti kodi ndani akalowe kukenani. Akuti kumeneko amene akukalowa ndi amene adutsa khomo lopapatiza, amene ayesetsa njira zawo kuna kuti ayi ineyo ndisankhe kutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba ndikudutsa m'mavuto. Akuyitcha kuti narrow path mchizungu timatcha choncho kuti ayi narrow path kapena kuti khomo lopapatiza. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yopindulitsa moyo wathu umene tikukhala tsiku ndi tsiku. Tipite patsogolo apa ndadzaso ndi kuimba kwina kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kuchokera kwa gulu lotchedwa Peculiar Music Ministry, nyimbo imene akuti nena zachikondi. Nena zachikondi cha Yesu chakuchokera kumwamba
kudzapulumutsa anthu ochimwa, mpulumutsi wozizwitsa. Ndiuze nthano ya Yesu, ndiuze mobwereza, ndiuze nthano yodala kwa anthu onse. Ndiuze nthano ya Yesu, dziko limlemekeze. Yesu mpulumutsi wanga, mtamandeni ndimkondadi. Tsiku lina akubweranso, kudzatenga anthu ake, opulumutsidwa mchikondi chake, kukanawo kumwamba. Ndiuze nthano ya Yesu, ndiuze mobwereza, ndiuze nthano yodala kwa anthu onse. Ndiuze nthano ya Yesu, dziko limlemekeze. Yesu mpulumutsi wanga, mtamandeni ndimkondadi. Yesu mpulumutsi wanga, mtamandeni ndimkondadi. taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Peculiar Music Ministry, nyimbo imene akuti nena zachikondi. Akuti nena zachikondi cha Ambuye wathu Yesu Khristu amene wakuchitira zinthu zazikulu, wakuchitira zinthu zopambana moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndi akuti ayi tikauze anthu ena zachikondi chimenecho, kuti anthu enanso akadziwe za Yesu Khristu amene ndi wopulumutsa. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Apa mulowe m'bwalomu gulu lotchedwa Mixed Voices, nyimbo imene akuti mu dzina la Yesu. Singa za chimo
tell you there is power in this name called Jesus. Nchifake tukuti Mudzina inula Yesu Mudzina hey oh singa za chimo zimasulira imbani nawe hallelujah Mudzina hey Satana amatawa Thank you so much. Thank you so much.
limenelo la Mixed Voices kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndi gulu lapanga nthawi ndithu limene linayamba kutumikira kuyambira kalekale kufikira pakadali pano likadayimbabe. Nyimbo imeneyi amati mu dzina la Yesu, akuti ndi ku dzina la Yesu Khristu kokha kumene matenda amachiritsidwa, zonse zosiyanasiyana zimene tinganena kuti talephera Yesu Khristu akuti amathana nazo zimenezo. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yopereka chiyembekezo. Apa tipite patsogolo ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Morning Star, nyimbo imene akuti tithokoza Tate. Kuimba kwabwino kwambiri kuchokera kwa Morning Star, nyimbo imene akuti tithokoza Tate chifukwa mwatipatsa moyo, mwatipatsa thanzi, mwatipatsa kena kalikonse kochuluka moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Akukamba kuti kuthokoza nkofunikira kwambiri. Kodi ife tikalandira zabwino timathokoza, tikuyenera kuti tiphunzire kumathokoza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuimba kwabwino, kuimba kotsitsimutsa. Kumbukirani kuti mukuona programu ya Sacred Vocals, ndipo timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana, madera osiyanasiyana zoyimbidwa ndi anyamata. Monga nthawi zonse muli ndi ine Luciano
Lion. Koma apa pamene tikupita kumapetopeto kwa programu yathu, ndimafuna kuti m'bwalomu mubwere gulu lotchedwa Voice of Praise amene atitsikizire programu yathu ya msiku la lero ya Sacred Vocals, nyimbo imene akuti ndapulumuka. Ndapulumuka chisomo cha Yesu wangayo, anandifera pamtanda kuombola ine. Ndakulidwa ndi mwaziche pamtanda Kalvari, pamtanda Kalvari. Ndakulidwa ndi mwaziche pamtanda Kalvari, pamtanda Kalvari. Chimo langa lachotsedwa, wandichotsa ntopemo. Ndakulidwa ndi mwaziche pamtanda Kalvari, pamtanda Kalvari. Ndakulidwa ndi mwaziche pamtanda Kalvari, pamtanda Kalvari, pamtanda Kalvari, pamtanda Kalvari. Nyimbo imeneyo yoimbidwa ndi anyamata amene wa Voice of Praise amu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti ndapulumuka mchisomo, akuti tchimo langa lidali lalikulu kwambiri koma Ambuye mwalichotsa limenelo, mwandikhululukira mphulupulu zanga zonse pakadali pano ndine mfulu. Akuti ndapulumuka chifukwa Yesu Khristu mwandithandiza kuti ayi ndipeze chipulumutso chimenechi. Kodi ife amene tikukhala masiku ano otsiriza, kodi tikuyenda mu njira zotani? Nanga njira zathuzo zimene tikuyenda moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kodi tipulumuka? Yankho limenelo ndikupempha kuti aliyense akudzipatsa kumene ali amene tikuonera programu iyi madzulo ano. Ndithokoze kwambiri pamene ponso ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya Sacred Vocals. Mwapaderadera thokoze Chisomo Ng'omba amene amajambula zonse kuti tioneke mmene tikuonekeramu. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Pitirani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa V&V Media TV. Makoma nonse, happy Sabbath.